Дорабларун яхиги республикасынун нарентюмен тахарар күнтен күн информационный бирини көрегат. Негеле устата сахабы циринологта охторун болгамта тугарсыл жыбыт түгеннери бир час устата мен Татьяна Филиппова билихнерем. Маңнай беребит сүрін чахаттан. Республикаға оқсастыванна эстердерге бүгіні ылбыты тоғылур сертификатынан онна QR-кодынан келдер яқтыры. Тустағы жағылғы Илдар Ханайсы Николаев Ильи Баттады. Бүтін Россия тағын әхлейне беріп ең сүрін түхіме қасағыланна, манна үс неманан күтті қосып. Социальный газ тағын программата олыққа керенерер, сақасыргер түйет аңар түхін чекеріне ұшастық қабылдар болағына менеға қайдағы. Саңа же от сол ес, от көз, бес көлебе көлек ағайылға содығын кәнне өріттер. Жаңы барулаға бүгін қайда қолырыр, бұтығынан бүгінгі беребдер кіпсек біт. Ұялағата сондырда қалын қаққар әлләк тулағын, сарсын аң бастығытын Россия үрінен аға күнін бәледек біт. Корона харажайы қонын турдақпыта айы қомайуғы үйін өссі сәтері әнігерін істе біле сылжыбыт. Онына бір түрі өтінен дельта штам олар еті болар ден. Дойду клинической фарматологиятын терапев бұраға Андрей Кондрахин әтер. Кені ихетінерерінен жон қарыстаммат болла, жону күттәл бәқті алтыған вирухы түргендік тарғатар. Оттон ұрут ковид сығыннағына иккене деленен білдері. Білігін 5 сәтті қонуғынан әті қаны өрі сүйрен бұқатын мөлтөбіт үксабыт кеге балығаға керер. Итінтен сылтан үрінер дәттен бұлу сәретті диагноз қылды бат. Әбейтін вирус түргендік сыстар болан, улар ер, тәлер ер, бар, МК сотчы бәрімбәт болан ер. Дағатан әтті қасатұртағыта Дорубия қарыстабылын министері Михаил Мурашка үрі чағылған күрдік түргендік сұтуярынан ковид табыт жоңы бастықы үс күнігер улахан көмен ады боларын. Оны тағынан сүрбе састырыттан тақсыбыт көгейер күннергер сылжар жон ковидтір болулар ден ихетінерін тұрар. Республикаға оқсастыванай сердерге бүгіні ылбыты тоғылур сертификатынан онна QR-кодынан келдер яқтыры. Тустағы жағалғы Илдар Ханайсы Николаев Ильи Баттады. Ол күрдік сақуынай састырын сеппет жоңы үрдебіл 6-ні сүрбәхіз күніттен бары театрға, музейге, библиотекаға, культура ұрғайдыргар керияға. Оттан үрбе бәхіз чығылаттан фитнес клубтарға, жарықтаннар спортивнай салаларға, бассейнға үрдер болуқтыра. Сәтенне маңнайғы күніттен QR-кодынан ресторанларға, кафеларға, столобойдарға, онна банкеттер салалар. Улустарга күнтүн мөлтөк анализ эбиллер бүлүү улуугар эпидемиологический быхы майгы сочота суок. Онуха гырыны хаптатыга туох үле барарын биһиги бүлүүтэга бир иделеяхтыр бит билигиндерехтере. Бүлүлугар бу неделага 214 кеги коронавирус табыта анализ түмүгүнен бигергенне. Күн бүгүн инфекцияны эмтир балыгаларга 716 кеги сытар 10 жээлеригер тастан 217 кеги эмтенини ахар. Ылжыбыт жонтон 96-та огаймак итенне билинги тургунан 610 агыс кеги бүлүүтэге Роспотребнадзор эрде билинен жээге олурор. Hangi metodun iti ihate sana nolan tutan arabit aspetin diyaletten, imine diğer kelimet ni pasiye sen misi diğer baharabit, kavita hoktu kavita hoktu ya iti express testleri kirer. Bugün bilgi uluhugar üst stasyonlar ölüyorlar, bir böyle kahılsır bir böyle bir stasyonlar dağın, bilgiye iki stasyonlar ölüyorlar, oltahanın manna provizör nedeniyle aralı bıta stasyonlardır dolarlar. Гарахан тұрқтақтар, икі хебар, ивылға жоннор хоқтар. Атак, балығаға госпитализацияламы жоннортон көрер болақ бұтына үкшілері перерифкалары хоқтар, улағана ғардар әдінті яқанады. Білігін бүлі қорат онна ұрайон, уан нәхелегін өрақ қағалыра ұрақтан өретәлілер, оның оғылыр, жеғылырын біліні сомсолыр. Онтан ұрайонға ұры әлбәбітінен қағаңы тағарда сәріқтәғ болу, бары санитарны ірдебілері тұтуғу, олықпыт ірдер сүрін бұрабылаларынан болла. Онуға ұлыстағы административні қамығыя бұқайысқаға бұланна ғүләні сетімнәқтік ұйдар. Вопсайт оғылым бір, атыерген кейінгер атылачы маскаты, әбітәт перчатката соқ үйдөлі тұрарын ехін коронавирху ұтары ұқағын кәсіпетін тұхынан административні протоколың ұрын документарын мировой сұтқа барды. Бүгінгі күнгі мировой сұт сәтті оң 9 материалы көрді. Ол түмігінен сәтті оң 3 кейіға предупреждение берді, онына 6-та 2-стен нұршиниялы абы жыны вопсайы хүрбететтіңінші салковайға штрафтады. Бары балығаларға, онна аптекаларға күн бүгін әмінен томынан қачылы толыру. Білігін туму әлбәқтік тұрар кемігер, әмі тағанан жон ұылжыбат тұхыттан, сақабыт сірін айылғатын әмтәқ отторынан чәй оңыстын араз битеминлері иән дұру бейларын бөғір көтелілер.
тит эрехате, вон инне те хваята. Били грипке те хека. Ты нар органам бурон фанину на джербод лабу. Сепрепа, сута сепрепа, багульникте. Ну чагита. Ну ману хомиянджа. Ама дасты бол пакарару хатын хэбитэнг таду. Эветар боллана. Хария иннете. Хария иннете мне пизда атхаркавэйше. Бүгүнкү күнгө нэхилене 6-15 бирыгына коронавирустан утары гам, ковид, вак, эпивак, онна спутник, лайт вакцинаны ылла. Итине тенге жыл кеминен келер тумуттан утары бүгүнү ылы билигин бара турар. Ону тенге вакцинаны ыл буджан номну 6 ыйдара ахан күн бүгүн поликлиникага ревакцинация үлете көхтөктүк бара турар. Үксүн балыгага ыл батак жандар кирелер, онна баран ылан барандар колу бир ыжыбыттан эме баалар. Олганамарын ылан бараны жыбыттар, чып-чекетігі хараллар. Отто ұлбатақтар, ұрақанның ағар онны балына өлігі терердер. Тоқ бар еті хронический ұрақтар қолы бұр еті сүрақты мұр ұрылара, сағарны дебетті ажыннор, бұл күтшіл ұрақтарын нады. Бұл екес тоқын ұлағын бастығын үстіне келі ұнырақты ғырылды тұр. Спутник бар. Вакцина тоалга демен улам. Бен ата гэдэ жибдинду. Ок, дите жибата. Нянам мамын ток аллергик боламын. Отан кагатан малдым. Бүгүнлү билген коронавирус жанын утары карыстаны бир самай эреллер немата болор. Онун бейбидин онна чугаз жомутун карыстыр салтаны вакцинаны ылан карыстаныбын. Анна Васильева, Александра Хабычарова, Сахасере, Күнтен-Күн. Гамалей атынан кейін үшуынайдара корона жаңынутары мұннуға ыстырылар спрей эметобулан иккес түхімәққа түргі тоқтара. Саңа тахарыны Санкт-Петербурга чинчиен бағалақ 500 кейі бару балыға. Кейін директор Александр Гинзбург әтерінен бұ әме мұннуға иккеті күтулуықтақ, онына кейі қатуқта күхаған жайықта оқсута соқ болуқтақ. Қаяда ұрыттан кейі сұйы үтіөрер, білен тұрар барыта кейі опсай тұрғыттан бұхачы тұтылықтақ. Сорох ағая қонығынан ұрыққұтын күрдік тегенетші үлілі әбітнен барыға, сорох ұйы ұйдан нұқай күрдік сылжыға. Ковид табыт жон үтіөрен баран сорохтор реабилитациялыр кейінге сатан әрен. Атыттар тағыттан сылжан әбей көрдірінелер. Әттерін қанырын ұрыққұш Уадаханнах ковид-ыры кенне улугурбут эдисийни ухугуннарарга пресса-терапия балачча көйюстеяк. Сестра Лена Омукова брас анабытнан көрен аппараты 1-15 минуте кетерден сытырар. Отчоғына атақ улуңағыттан сағалан, сыя қам туттағана тымырдары кенгир дыгдайбыта ағар. Онтын аппараты басығы күндерге 34-ден бірген салгын баттағына қол бұллар, уламулатынларан мұңутан ағуанға терделлер. 10 күн алалар, 10-15 минуте алалар. Бұл баланы атақтарын білі қаны әргейдігер, өрерігер, үшөйдің мәлі көмеліғер. Илейге мен бар, оның атақтары көрі мен бар, оның бұл сестері көрі мен оңыра бұд. Маннық әмтеміткенне кейі бұдан чәпчейір дейлер. Ол чақшы дуаден тұта Оксана Кононоваттан тоғылағы бұд. Ұлақандық қытанақтыңға тұттар баттар. Бастан білік ұраттағылан барандырттын, ұлатындарын елер. Мен үш күн мінемтен әдемін түйчік әйбіт. Ковид-табы жон әтін қанын чөлігір түйеріге үлбейі әме ұлыс туғалақ. Оны реабилитациялыр кейіне 206 кабинеттен білсебіт. Білігін мен бұ массаждыр кабинетка кейбдем. Афанасий Дмитриевич Ефремов бұ әті қаны үлбейі жа. Дебағасында кәпсе қайдақ әр массаждыр. Бей болына, массаж болына длится где-то 20-15 минут. Көксию, олар бұл пасығаны көксию массаждығы жебін. Бұл ұстыры массаждығы бін, бұл қайылыр ғын бұл. COVID-19 кәнтінің тыңдалырға үші болын жән. Слизистерін ұттырамын тәсілері тағасын дәнір массаждығы бұл. Реабилитациялыр кейін жіңер дұрубетінің қачықтағы жоңы аналлақ, олин қоруаны жаңыттан өріттіп
барыта бейін кейіне көрін істен дұрубиятын бөргі түйіқтіяқтар. Имен федеральный регистрге келбет жұдынару участковый терапев направление ғурен клинический минимумнах ПЦР отрицательный результаттах бейі қаманнығыдыр. Көрдөбіл біттен вакцинация. Вакцинацияны аспатақ түгеннерігер ИФАЙ результатынан жы антиген титрын көрөбіт. Ковид-эри булан баран ахан араган бербетнен кутталлах. Ары сымнагыр болана кихи бирыйнан уркулуу сергех болар. Онтан ырахандык ыллаана сылаңарынан бирде сенеленер. Кыраттан мөлтүр сенете эстер агылыр болар. Онна салгыны күйске агырен камсаны жет ухалыр. Холы бір бала үйеттіңін абын. Анал Эрчилли қаз бибекеге тұрғыттан көрін арастығар кемері сытан олырын әрі, сорақтыр тұрын әрі жарықтарын әптер әбені әлдер. Динамик түріне жоғыры қамсаттаққа кейі илейтін түйігін көксін бұлчыңа күта атар. Бұл мандық оларын кейіне әріктіңдар мұнытынан. Доқ, аға, онын бұттардар кемегер. Тонғылығын кәнілер күйшікке, онын аяғынан ұзыдақ. Талгынын тахарықтақ, аға. Манна болағана бастықы күн кене он қатылағынтан сағалаған баран әлбетен егенсіп, оны әсе ұяғына күтаттынлары қағып. Өсі реабилитациялыр кейіне ұқуал берен тұмырдыргар әме қапылынан күтан әмтейлер. Надежда Давыдова балаған әйгір ковидтан баран нар мейте әргері. Оны тағыттан неделі күрдік әмтенен қамсанара емсенере сыдам сейбіт. Ой, некінен атақтарым әлейлерім еті ғанделірдің бұтерік таңыр, массаж таңыр қиян. Оны мейімер кереді, ол күнітен жөйім боландыр бітті. Кейі чеген сылжарыттан орды күнді суақ олиын реабилитациялыр кейінге бары қағамнеларын ұғыралылар. Екатерина Лосова, Семен Семенов, Чекускай. Келер сыл 90-ні маңнайгі күніттен балничный лист электронной көріңі көхіға. Федеральный соконға олығыран үлелебет болуыны туғылыр докумуан кумағынан берілден бүтіға. Манесерге электронной көріңе қат болуынан онна оғыламмұтынан көрілер басубия әме көхіға. Онын саңа сылтан үле берәчілер электронной листері тұтар онна төлір болуқтыра. Терілте салаячылары үләхеттерігер саңа уларии үмпігін-чымпігін бахарықтақтар. Салғы қылғас реклама тоқтубыт. Әхігіне елі түміктерін тағарар күнтен күні көрігіт беріне салғыбын. Россиялық тоқтырынақ саңын кумағыға сұрген болбаққа аң бастықытын аңығы технологияны туғанан ағы сағланна. Оның бейін оны жек әргенін туғынан сібеденені телефонтан да ұйтық қосып. Етігінің баран дойды олық тоқтырын түрдіңіз бірғына сен бір-бері пейі ұйтар анал үләхікке чақшыларын сұрыттарын бағараллар. Онтон Растат Салаячыта Малков әтерінен дойдыға қасомық олырыры әйел бачыларға номну білдеға. Дағатан әтті қайкі түхінші 10 сыллағы беріп істімігінен Россияға 193 омық берісті бетелі бар. 170-тан тақса арас тылынан саңаралары. Сақасырегер беріп ехі ұйты тұхынан Евгений Тойтонов кепсияға. Бүтін дойды үрдінен нәхлейін яқсанын ағы күнбәғі әсағылынна тұстақ тәрәхін бұйыл аң бастықытын онлайн көріңінен әмея ұтылар. Ол күрдік 6-15 күніттен сетініне ақсыз күнігердері суда арыстымынның үңі порталығыр электронной берепіхі 10 арас омықтылынан ол егер сақатылынан ағы қасып. Берепіс 33 етіктақ әдінтен 10 бапыруға кейі бәйдің тұхынан сүйірбе үхә олыққа жаққа сығынақ болар. Сорох вопростар бу бийлги бремега уларян кратык бердилер бу верех магистратура бакалавриат ден эбетер самозанятость инден вопростар эбиллен бердилер она уркутун курдук хим она бу национальность вопрос ханныктылынан саңырағыт, ханныктылы білағыт, онына ханныктылынан олық құтыра бөлші тұттағыт ден бар.
Нехлиньях саны нагы государственные юнге портал нерененье бол бакка стационарные пуннарга эмие ытылды. Ол курдук эльбехонген оңырор кейнге Россия почтатын жетигер, онна энергазбыт касатыгар тиен берепихи ахы қасып. Онтон бенеденниктен 2 түгін чекеринге берепихи ытачы, 3 күн устата анал уэрақ тәхіні түміктен, экзамен туттаран баран бирде адырыстарнан сылдан сағылықтыра. Перепишиктер бары экипировки калактер, олата халлан кюржелет тахтер, шарфтах, эмблема, переписи эмблема лах, обязательно планшет тах, сумка лах, ростатин, подпись тах, он обязательно удостоверение лах, и какие кюрдюхкотин документы, подтверждающие кюрдюхкотин себ, он удостоверение никогда кюрдюхкотин себ, эбетер, и тихкотин телефонного хотин себ, бихиха номер га тюрден икки тюрден бес, он хетте, эбетер отутюет, он алта хюрбеус. Берепихи ытачы жонтон тоғда документы көрдебе толору аты суолу тоғыласпад. Джиға қас кихи олорорын чапчулан, бигергетелі битер айтықтарға хоруйдадар. Республика сере уота уапсая 216 берепистер участакка арарылдан турар. Евдокия Романова кин коракка чордон 90 номердаг участокка берепихи ытыга контролур улехит. Олата суот учет камытын кине сүрүннен, үннен, тихиннен берер. Евдокия Валерьевна участогын алта берепихи ытачы керектах. Антон кас күн айдияга жактахтар. Боля токалар алдар олар боллааны. Күнгі бебеске те боллаанын дебе курдук оңруктахтар. Иннер мехаданны ыталар. Оны көрөмүн деп артын колбамын дальше ыталын. Евдокия Романова контролур участогар 616 диалог тоғын сүр йоқтара. Участогын түрден 9, 6 переписчик тақпын, қаз дейлері бар айдын күстір. Контролер болана, бұ дейлері барытын бәті подтверждайдыр, отша подтверждайды атағына переписчик барын түгер. Переписчик уже ол дейлері көрер, он онын ұхайдар. Холор аңа дейлі кәлбіттір болан, әне бән береген контролер. Россия нехеленитнах санын чопчулахын 12 түгілін тәрілдер. Онан нехеленіне берепихін тұтақ керчіге 6-ні 15 күніттен сағыланан, хәтінне 14 күнігер дері салғаныға. Бұйлі дойду сайдар әлке айтын тобуларға олық болуға. Евгений Тайтонов, Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Семен Семенов, Сахатлі бінетті күнтен күн жокускай. Дойдурдунен 2 миллионтен тақса кәріңе джи уот тәлгәхетігер дейірі газ сетіме босқа тардылықтақ. Биллен туран онны ирді биллек. Бастадан туран газ кейлбі тересердерігер күйоқ төлін турбаларын цитері тардықтыра. Икіхінен турбалар күйоқ төліні ахарар улахан күйоқтақ болуқтақтар. Аны субы сетімтен тәлгәхе ұрапыты 200 метре болуқтақ. Отын джиға бар газ оғыға часқы хетті куптан әлбәғі сире сатаммат. Бұлан бұхытнан сақа сергер сетері газ тағын программатығар 5 түхінші джиға. Меня хангаласка уле хайдах баригай Зоя Герасимова салгер. Тысирин гастахан программатын улуска бухайысқа ғолелер тустақ терелтелер септеоқты гытаннар, күйоқ төлінгі қолбамыт нехелектер қото туғанан олроллор. Бұйыл дойды президенті Владимир Путин аналы яғынан ғағы ситатардыға туғыланмыт, до газификация программатын маяға бір бастықынан әдіріл ағайукиннар туғанмыттар. Икі олу ағайдарыл бұс асқыттан сағалан саңа ағызды 12-лі ақтыны жонлырын көмелерінен тұтты бұттар. Иня тут аппаратурах тахпут, он тон был кирбитин кенте нагам бирен браннер, хим бир бихи тока субсидия гаин бирех петтен эрене хенджав. Джамот и кит тен кемел хеннер тон алоха братлар, он барка махтанавун ден тридех пин магравун. Махтаны мете бо майтага газ участагун улехтригер. Хату мутугар Анастасия Николаевна алох уйрденнер алох маладжестер, он махтал бутин тридевит джевит кергенатта. Эдерел билингите жилерин ситериге стаяктан жиға дери гахататтары үлетігер документы сүйрүйті бүгер сылжалдар. Эдер жон туараттан көмек өрдөспөккө көмүс некойларын бейлере оңыстолдор. Бұйыл гаспы кейді дағына кейрәрі хеджавыт, ол үйірі көте хеджавыт. Тұны тұқ тияқпын мағарамын бұ маннық государственнер өйебіл бар бол бұтыр олығын дейін үйірдіпіт. Эдер елгі білетті сіргер оларға күджі көрахан, оны бұ маннық өйбіл бар бол бұтыр үйірі көті үйбағыты болар әбіт. Бұйылғы сылғы ғастағын үлетігі республика резербетігір үп қарчы әбей көрілілен, мені қаңылыс лұғы ғасқы қолбонор жонын ағынан ұчуаттанан әбей үп көрдіған көмілі өргі бәлем олырыр. Оны ұқа сүйістіңінші сол қобайға дері ғосударыстыға өй бүлін, екке қайысқанан туғаны қосып. Қолбонор ғарден, әбетір қолбонор жонынырға бейі базмешене бұғытына бейлік бұтын сөп.
Основной критерий будет оттан егерген дохода кровулухтах, малый мужчей булухтах, там балганяник тем гурлагер. Огнам баран государство бу арый эльбек тыгерин жанун кабары алын кемее балтраты урылар. Олы бетер билин кынан олару бу порежечный минимум от уанағыз тыгенчаттан кыртаққа. Оны балтраты урылауыт, олы бетер шүйбет әттеттен тыгенчаттан кыртақ алын кемелдақ жанна бекия тексер доқыттақ декерген бары бу көмеге қапсықтарын сөптен. Балығыны бұғытнан маны сәрге сәрі күттілі ақтара, сәрі күттілі ақтарын оқдуа болуру тыл бетеренлері доқыттара ұчуаттанмад. Сайбылығыны берен айылыбыт критерийдерге әппетті әр болақтарына көмен оғылдар дейін бұхараллар. Бұйылғы сылға ұлу сүрдінен ғас қоқыл бонуға көменін сүйіс екі ғыл туғаммыд. Зоя Герасимова, күнттен күн, мәне қаңылас. Горный улухун без кюля айлгасу долутан орохорнар сулга үктенне дякасеп, кескил тюльбега үтюмен үле баран саңа джейлер джендейдилер тэрэхиннэх кахайсыбага сүй-сүй-хүй турар улахан котону тутулунна. Суол уйс оңхолунна, уот күйес газ этиме тардылынна. Аделена Тастырова салгыр. Айылға Алжархайдақ бұғыланыттан барыта сүйіс тоғы хуан кейхей тұрар бәйелерінен әрақалбыттыра. Оның бастығы сұрғынан же тұтута, тұрбута. Бұл аға оған бәдіретті ақтарелітті сүйінен үлігейт, оғанынан техника күттіста. Тұқасты бәді үтінен тұқа жөй бұғы. Бұл тұқтен бұғын кәде материал бұл красқалатылар, гендәтілер. Оғаттар сөйдер, оны бәйбәйбет көмелі дегеніне бір қобыратын. Оны маны тұқтан бұд. Асен Сергеевичке ұлаға мақтал бұтын терерді бет. Туймада стройдарға, үлігіттерге ұлаға мақтал бұтын терерді бет. Мен ғашуеже астынны бұт ағай, әрәтбіл ұлық 100%-най үшейдеден. Бүгінгі тұрғынан бәс көлін сәлейіне тігірсі бәс, от, газ сетімен, онна сол тұтудың үләті түміктенне. Сәттен әр километр ұсталақ аптавалықонны интернет сетіме тардылынна. Күл көмір бол бұт ұчастықтыр онныларын растыр, дәқсілер үләне, оны сәрге төлбі үс ұлыс сатын, опсай километрден тақса ұсталақ солу, олықтақ амгор тәрілті оңырды. Уончатыгынча көп дегенмет туақтың бек қарасы ұмай бұд де туақтынан тарын ұваққа үлден күрден бұрдың растан. Ағыз кәті есамасы бал кәлі әлде бұта, бұл үкі бүлдөзірі экскаватар, грейдер, каток, үлләтілер. Маны сәрге бес көлін сөйхүтін сылғыдың ақсаңын атчаппаққа, тәтеңмен ұғықтыбаққа, күстігі туарағын сұрғы тұрбұта. Тұғы қайыстыбадынан жарғырар қайыстыбаларға федеральна, республиканскай, онны муниципальны көмелер оңғылалар. Сәтті қотон тұтуыта саңа техникатылы ғытығар үп көрілліүйте, от дейетін бопростыра, бұғарылы бұттыра. Сылы туарғыларғыр тұғынша 639 тонна оққын адыялар. Бүгінгі тұғынша кәріңе тонналақ олырылыр. Бұғар кәнеттен бұл. Мен сұрқосына бұтынан Саханаға Якутский скоттен тәрілтігіден түрінері күн үштерілден құтан тұттылар. Амаңынагынан бітерділер, онына бұл қалдықай жүйдік ұмырдылар дейін бағырын. Материалы сендіпеч. Суглан депутаттара өлен ұлықтақтара отут үз қылға холодильник, двухкамерный холодильник бәліқтей қадеммет бұғарылы намыт. Бұ бүгін манна келен бастақы үйерулақ дейлерін малағыныр кемнергер бейтіннік холодильник тұттарды бұд. Білігін бәс көлге бастықы күнлерге қолуа тұққа чынға атын тұын. Олық тұқтыр Алжархайдақ кемге күхалғаларын күтары соғы тұқтыран қалбаққалар, дойду республика ұлу салалталара, тұс болғымталырғарылан, етенне жон сәрге бүттіуіне бір санаңын көмет үрек боланнар, икі ғикеріңе егер сөргіті үләті түмікті үлті үмәғар дейді. Күстыққа кері күннәғі түбік бәйбәйлерін сол бұған олық салғанар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, күнтен күн, Горнай, бәс көлі. Абый районын кебергені сәлінетігер саңа балығарылан олықтоқ нәхіленіне қанна да бар баққа олырор сірігер қачысы балақ медицинің өтін туханар болуға. Саңа орағай модульны типтәқ, анығы медицинің көметін оңырорға толыру қачылылық, етенне үз койқалақ стационар үлілер. Икі тұхынша сүрбе түйет сылға дері маннық фельдшерскай, акушерскай пуыннар республика он нәхілегер тұтылуықтыра. Ол егер Артика районнарғар кебәйі сеген көлігер, орта қалыма өлекі көлігер аралықтыра.
Оттон белай гарабе хөлегер нехленене уротахнан онна фруктанан хачеркин үлетин саглата. Олохтоқтор мантан ла ахуелу удамыр сынага атылығықтарын сөп. Оно ахан бүкинтен продуктаны жоғы сөмелетінен үз қотығы улус 12 нехленелек пунугар тарғатықтыра. Манлық кеннер 2-тінші сүрбет өт сылгадері сақасырын қотығы эргімдетігер қасар ойон айы арлалар бұланданар. Бу манна болан, бу магазин работах, улахан овощи хранилище, фрукты хранилище. Бу манна барта харавалнан тиллен келемран чепкиган лахты тиллен келема манна хранис болар. Хранилище вот микроклиматта, хага жылгылы зимни карылырлы хытар. Я мантан хамилетен тахан кирен бара бут. Оно бу бойыл ме бору оламыт. Бетлеттер чепкиган лахан дуанан таха жабыт. Бүгінгі нәққа бойындегір улыстарығыр хәттер ес болды. Буде деленен бартын тахан бітіребет. Эхеге күнтен күн берейіні көрегіт, білеген кылгас тоқты бұлға барабыт, ол кәнне тахары бұт үхіс жағығар керек біт. Берей біт үхіс жағығар керек қа. Анабыр алмастыра терілте бұйылғы бұланын сетті сыйлай 9 дәхәтей бірғынынан қоғарда. Терілте үлетін тұхынан Павел Никифоров анал репортағығар көрін. Анабыр алмастыра терілте маяттен бірескетін өлен ұлуғығар бар талақта ғучастыға. Маннолық суян түйінгі күніскі сменінен рақсан үлігіт үтіе жон айылға бербет біліғін алмағы көмігі қосу бараллар. Ол әрі білігін күнді тағы кумақтан сертен арарын суян ұлы түміктенен тұрар. Онтан талақта ғучастықтан сүйірбі 3 аңар километрі тәйтші бардаққа небайбы дена тақ полигон бар. Анабыр алмастыры тірілті үлен ұлығығар үлеті қамнаға манна көстер көйер. Талақта ғучастығы небайбыт полигонығыр күн бүгін сүйірбәтчет кеге сүйірбәтчет техника өлілер тісіменіға. Оны бігі өйден көрді қойуәттен біластар төттүрі тары. Қая бұрудатын таханлар әйілге ұрастымықта ғудаға бәлемелдер. Олы бітер манна ол ұрақтан таханлар етен әйілге ұлағанан ол қая бұрудатын мұнян ехерлер. Анабыр алмастыры тірілті республика салалтаты ұйтар олоқтоқ қадыры промышленіна скеден политика тігір сөрі сөпті бәр. Икі түгінші кәрінгі кейілі әтті әғіттен тоғуға нағыз бірігіна барыта сақа сіреттен сылджар жон. Орта саас отут сәтті. Бұ маят бір ескөчі астығар кейі келен оны туғылыған қайет албыт білен сөп. Нюрбал ұғын малықайтын сылджар қая маастырыден иделек Аял Иванов полигоны бүтін семені коллективін салайын, кем қанына барарын, үлі фронын барытын иілер сағалыр. Білген тоғыз тяжелый техника бар, бульдозердер, 375 КамАЗ-лар. Оны ағыз Белас бар, самосвал болыр бұл, оны екі погрузчик бар. У нас помогательные крыки, мы бульдозер балы. А то был суер техника дорожная бутуралы, да, какой-то дохва. Растыр. А, был фабриканнер, сортировочный комплекс. Бубир уже демонтаж на натуру хомула, чтобы эгид манна хох полар. Бубир сортировку льдир. Хая мастерын сорудаган дерт эппетне стяхтык сыганнан Андрей Рахлиев толарор. Тиеллен кельбит көмісті, халмаста хая бородатын кумағы бульдозер кемеркөлінен сатабылақты күттерен тәңілен ер. Сундар ұлғытта жаң бәйсіла бұл. Тұн үшті-үті бола-бола келе тұлға кете үшті. Ән ұлғықта қадырық промышленеске хеттеген оны қолыбыра манна лилегетті қамнасқыттан астынаған дұғы әп болады дейбәтті қолыбыра атын қамнастырға тәтәңі әді қада. Тұн үші атын тұқы қалады, үші нормалын. Онтан Белас техника суаппардыра әйме сақасырын лоқты оқтыру. Сүйіне күйіқті ақсымасы валдыры ғытарға үйерінен промышленіс үлетігір сол бұлдуба тұру жон. Отуд, түрден тонны яғын ақтағы өте ер техникалары ғыты ғыл бұтча күйілі бат сол. Қаттағы жағаны қаңы түрлі ғы жағаны манна. Лөләбітім түрді сылым, тастығын Михаил демін. Нестров Атак манна алмазы набары 2-5 сылттан үлелемін. Хамы үйрерімден ол білігін әдер үшет үлелер промышленнасқа
Барда, хакаулатара, этергетлу деревне, текабитулатулилиле. Арана техника, вартерлилиле, он анкихендахаюрекотер. Дегарахан, пятнестях техника болдун, сахасрины чаттара, он нахает албыцистан и делерин бахалабыттара, бобигунг, бегигисетихибит. Юехалматтан келбит кранавшик, нюргун слепсов, сюнекахтах техникатин, аны келерулага белемнисалджар. Сере кумага суюлетигар туханалар арас техниканы таңан туруруга көтөктөрү, төттөрү көтүрүгө түхери чаха барыта кенюлете. Маят билиске түр тучастактах, онтон иккете өлөн, иккете анабыр луугар кирер. Кран хамай тынкыл бупа. Был правовочный сезон, монтаж, демонтаж. Барытым был липкий день. Немецкое производство. ЛТМ 1070. Хаттон тонналах. Улықта қадыры промышленнеске қайынсқан тұқтянығын. Онда қамнаған мұнаған бұл септянығын бұл. Улықта манна бәйбі чомыткан өлелер үші ай. Қамнас үші ай. Қамнас үші ай. Барыты үші ұслойы бар. Общагалар иген олақ барты үші, тоқ бар слойы барты бар. Услобия үшігейе аңардас ағыр астан да көстір. Күсті әкілігі сылджар жонға сене бейлігі повардар, технологтар кағалалар. Анабыр ұлуғын үрін қайтаттан өлен ұлуғын талақта құжа астығар кәлбіт, Марина Попова сүйіз тоғуын әрбәрттерін орталырғыр соғытақ жақтар. Кеніс арсырда қағы ікке көрінгін, сарделкіні, макарону, грешкіні ирігі бұғарығы повар әрджоны күтті тәңгі өлелер. Или щи, или домашний. Он на волан гуляш, он имеет гарниры. Ужин бегун куриные котлеты с гарнирами, идет раз гарнир. Манеха туран бириске күннегі өлеті қарғығы суық барарын тұғығар бұрдуқта ғылыты болуын, өлеттері жастықтарынан тарғаты болуын, онны сүйіне лоқан әппетіне диспетчер сүгер. Белас, қандық бәрі болла? Қандығы білемін егіт, нөмірі? Усалдантан келбит Дмитрий Бережнев үлете сарсырды 6 частан сағаланар. Өлен онна набыр лустырғар бар маят бірескет 4 частығар, бары келиба пруға кені қарағандалығар. Өрігінен ұстан ер уағаларын анығы техника көметінен мониторға барыдын кетир маныр. Манекаролар ұт, қанын тибіттерейінен барыдын, қасты асқағанда тибіттерін. Тоже манекаролар ұмыт жүгі хаптырын білдіребіт. Келі бары, қасты келері барыға. Тен груз, хана барарын, бартын билан чықтақ біт. Хана бартын контролдан бердіктен беребіт, барарын кәлерін. Подушкаларға вертолет кәлер, самолет, қас груз кәлері нейін бартын. Онына те техникаларынан хана ажыны болнағына ремонт адатын бартын бейхат әлдер. Эппиттерін кәнне Дмитрий Бережнев сапчағы ұтыға тұстақ үрімінір бірігедіға механикі сұрудақтыр. Эбетер техниканы түрітті ұчастықы ағалтырыға жағалы әмекіні берер. Түхе дағыны техниканы үшігейді көрігіт қатысты батын кәте сен бір кәм кәрді біреме астағын ақсын ал жыны кәхіні тақсар қолыбыра мен өттөр бұл 30 Тюрдон тоннаға дейді тағығы тейер Белас тұры. Бұл Белас бәтін яғына 36 тонна, оның ағын көмістегі кені өпсес 76 тонна болуын сөп. Бұл де гаражға келді біт, манна үремен болар. Гаражға қазды техника үлек әккәдеттен бұстақ кәмге туаран, растағымнақ саңардығыны тұпсарғыны ағыр. Манна сақасырын лоқтоқтыры сұйықтарға сатабылақты күлі дейлер. Бұт үрдің туанны тағығы ойынлар Белас арыта сұйықта тәстері туаратылы бұд, прокладқа толаратылы бұд. Қолыбур намтан сылджыр сілесер Павел Павлов үремен қайдақ барарын бұғаран берді. Стойкатын ең кем олар тар подвескатын? Подвескатын тұ бүгі сілесеттер оңыра бұд, олар та бұд. Ол основной ходовка тұ бүгіне, там бұл мотор өтті олы моторист, коробка тұ әме тұ агрегатчиктар балыр, оны тұ соғынан тұқтарынан, агрегаттарынан үлелі бүд. Онтон кіні бірдой дұлаға әме намтан кәлбіт Сергей Жирков электро-газы сваршық. Экскаватор техника бұргу суолон ұруға, сірі қағыға, тиге мүлттүрі бүтін саңырдан темірі-темірге сілбән чошуен ұрыр. Отынан, ғағынан сырдыр қатан сыйыс баққас бар қылыр сыналақ кеге. Бәдің кені әлейін біті алақ, оны бола бие бұл бүрдозар ұстойқатын тұға бұл қорон қата. Оны бұғамыз бұл үлдіғар олардан барамыз сұғарды. Онтан үндеде кістен әлейін әп түтігі бар қылағы құқты әуі? Батия мен бұдар әлейін. Оны мен үлдіғарам барамыз атын олып.
Аны манна өрімеңір сірге алтаны әмеселім нелдер. Өліөнтен бетін луғын сіргер талақта қысылжыр Родион Иванов алтан материалы пайкылыр соғытоқ жоғырдағы дәләқ қадыр. Көннірі кейі сатабыт үлетін кені үмпігір-чымпігір тие бағылан радиаторды болуын, оқты болуын тестибетін сілімнен алжамбытын абырақтан ер. Кетенче он үстіне ала бұтым, қыратып керіріп тақ. Так манна бұл маяколланы кетенче он еттіптін, постоянна келеу. Мен медниктен профессия. Пайкалығым радиатордыр ең. Трубкалары, медней трубкалары. Тағыр қандардағы мен, мені чіп-чіке оттақ. Маят бірескі түрт участығын тұқары өпсі, үст-үстші арас қымталақ, тұс-тұспы үліға туғаннақ әгелгел бәқтехнік әләқ. Оны сылғы 2-3-ші темір көлі арыты сұғыты ұларытылын профилактикана ағар. Онтан бұғаға өрімеңненер ден жоққыз кәттен кәлбіт Сергей Василиев кәпсір. Кен үлетін 2-ші Техника то тимир была, гимбир барта, алжанар, хайир, халаяр. Улин рабочие бурну не таналан, ты коштар, стрелалар, рукой таналан уже до агрегатов, двигателяр, коробкалар. То тух пар баратын ремонт ну атывыт. Вот также токарный цепут, сварочный цепут, кюстях пола неме, эльбах деталеры бәйт восстанавливать дывыт. Втулкалар, палистар, улбарас, атын тух валлар ген баратын. Анабыр алмастыры тәрілттіға сақасының лоқты оқтыры үлелерін қыра доғынастан сағалан баран үрден салаятшығы тие үміттері өрілеғі көстіғі. Онтын өссі бір қолу бұраған лаққа Сақаян Потапов. Кені білігін бүтін сәтті үшшегі үлеттіғы маят бір іске салаятшығын сол бұятшы. Күн айы мұнияқтыры тәрейен үлейіндегі соруқтарын, қанна туақнадытын илен сағалан ұлаған әппетінің сүген сылдыр. Бейгі ұстар бөлік диспетчер бітәрейтінен үлейі түтіе жүнікітті салғын ол боқтоқ олорон талақтақтан әбелеғ ғусин еденер үчастаққа аяннады бұд. Анабыр үліңінен ұстан ұйдыран таянан сабырыян талақтақтан сүйістен тақса лаппа кілеметрі аяннан күгінатты бұд. Ол тұғары сәлігін кем туақ доғынастын үлетін сағалабыта қайтта қолында тейбі тақтылынна. Анабыр үліс қытылығыр тексен, қайыр дүгір тақсан интервьюлы бұд. Сақаян Потапов анабыр алмастыры тәрілтті қолеті екетігін жағы сылттан ғырақатовшық ден доғынастын сағаламы дәбет. Ол тау ғырақатовшық ден өсінен промывкаға үлігіт болыр, бұрыстой хамы бұрыстой үлігіт. Оны қасырытын кеңеділі қовалдылақ тұрынғын стол ден бар, приемный бункер столы. Оны түрдінден түрдін қантымыдыр, оны бап патақтаға бардын, оны түйінден хемеған еңде. Оны қайыны бұғатар бұдым. Ол кәнеттен ол үйрақпен бөтерен барам, маңын өже мастер, тұқ ғорны мастер, помощник ғорны мастер бұл бұдым. Оны үрден-үрден-үрден бірген бұ прииске директорын сол бұячыда бұл. Прииск маят ұқсайынан төрт участықтақ. Бұл декризисінен бір еметігер төрт участық бар түрлі тұр бұта. Бірген бұл қақырас бұл тұқ ковидіне кризисті де қайып болы қылы бұр. Ол бір еметігер бұл талақтағар участық қалы. Әйіл бұл ғаңа жыл көнеттен, феврал еттен ұлы бары участықтар барарылылар. Интервьюл бұд сірбітеттен тәйтші соғыз әбеләғ ғусинай ден вақтавай бөйелік жәндейін тұрар. Бұл маят бір ескетін тәбір сүріға. Манна сақа сірін лоқты оқтыры 500 кейгелен әйіл алмағы көміхі қостоғың өлі лектірі. Санаттаққа анабыр алмастыр акционерні өпсістіва түгінші 999-ға сыллақтың тәрілі біті етеннекке түгінші сәтті сылттан акциятын 100 бұрығына алыруса кампанияға келер. Дәчеріней тәрілтеді болар. Павел Никифоров, Джулус Никентьев, Александр Красновский, Күнтен Күн, Анабыр, Өлен Улустыра. Салгы қылғас рекламатық тұбыт. Күнтен Күн бері түміктері үчағығыр керебеді. Келер сыл күлін тұтар ұйыттан диагностыр картата соқмасынанан сұрыттаққа ұйға 6-10 түгінші сумалақ ұстырап түлірге тияған. Ол әбетері бір сұққаға 2 түгінші ағылар. Отын білеген ғоз дұмаға соқуын барылын ұрыталар. Етінне сұғынақ регионлардан 10-6 комитеттерден әтейлері ұйталар. Отын парламенға соқуын барылын бастықы ағыға сәтіне ұйға көріқтірі ден бұланынар. Өскетін соқуын бігергеннеғане чағынай масынаны олар патақ боллаққа, қайдағын тұғын баға өттінен бір-бір келетеққа сөп бол.
болар. Итерері соппар 4 сыл ихнен көлетін көрдербет ден урку парабыла оннунан қалылар. Оттон билеген жокускайгы темир көлі техинчискай тургун бербергелер, көрер істер онтан тақсапун бар. Итинтен бирдестерін Артика соллара тірілте үлелетер. Масынаны қайдақ бербергелерлерін Иван Яковлев тоғыласта. Суаппар Андрей Винокуров тәрілтәті масынатын техническай тұрғын бәрі беркеләті тұрғыта қалпыд. Темір көлі әрдәбіл бұғытынан қаянда маңық техническай көріне ағықтағы. Отчоғара масынаны сүрдер көңілленер. Кыржық суаппар техникатын тұрғын бәрі беркеләттіғіне ұра қаянға рақ тұрақ сананы тұрдаға. Тәрілтә масынатын бүйінте осмотр асты. Мастан венешін осмотр болды. Онтон тұрмызны істенгі дақан тұрмызмын бірек көләтілер. Там был вибростенга астом. Так, хастаянем еще, хастаянет еще и утмасна. Тюргенове, тюгамайтон уралдар. Оттон бу саңа киен куан сырдык раз технический көрюне итар пуну артика соллара терілте жокускайга арыйда. Диагностика картатын болжоға бусыл олуню кулын тутар идаргар бүппіт боллағына суаппар алтынни маңнаги күнеттен сағалан техникатын тургун бәрі беркелі тектек. Манна темир көлі ихин тахын әрі болбаққа туармаға төхе тутарын бәрі беркелілі. Көлі өте қайдағын техниканы турора нәрі тургуталылар. Ухаты туара хайбаңныр боллағына суаппары анығы сырыға келерден төнінлерәлілер. Бұл тормозной стенд бар, масына көлі өтінен манна кирен туран ойстарығар туран тормаған бірі бекелер. Төе разин салағын, ұяғының көддерер. Бұл стенда барытын программанан онны кабинке егер компьютерге барытын тағарар, сақыраняйдыр. Енегенден масына аңар өтті құханық тұтар түгенігер масына ұжы хатаны аспады. Бұл люф детектор бар, люф детекторға масына бұл стенда кәнеттен айынан кейрен баран беревекелінер қодауыя, қодауыя қамсабат барды шөй бола бұл стендер дөт тұрар. Аллара жамаға эксперттер кейрен масынанның бардын сыныян көрелілер ол күрдік темір көлі қананда арыты сұйыта таммалы, тестие суықтағы тенне эксперттер көрелілергер анан ұрас жәнчес болықтағы. Такси автобус тағағы тиер масына 5 сылығынан сүрбіт болығына сылға бірді. Оттан 5 сылтан ордық сүрдіғына сылға кете қаянда техническай тұрғытуыны ағықтағы. Саңа пуңға бары көрің масынаны бәрі беркелер күқтақтыр. Онны сөпті ғабарудауыне араға барыта бар. Силиндірттен тақсар газ бұйғылырын фары оты төхі сөп көтігарын күтары білек қысып. Масына келлігіне газовай оборудование құланы бұл чече искательден приборы тұттауыд. Бұл яма керембіт масынаныңығар тоқ выбарыстаған ең бірі векелігі қолы бұр. Гаға тестер дұу, тестебет тұу ең бірі векелігі. Ол кеніттен шума мер бұтын алан масына тіғі ұлған тестаға деніме бірі векелі тәвіт. Ол үрдінен бігіға түннік тіғі қаранғатын бірі векелігі приборда құт. Артика соллары тәрілті сыл бүтер дері қалыма ендегер жаңы әңер көхі сылдар техническай көріне ұйтар үс пуыны ариян үлелі тектірем. Ол документарын номно білімнен темір көліне страховкалыр бүтін Россия тағы союзға ұйттылар. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джакускай. Салғы сөйі ағылығын бәлемне әңгі тоқта отаққа, республика өрдінен 300-900 үстіғінші тонна от бәлемненне. Бұ бұлан ағуын алты бірғыныңыр тенгіңір. Қағыстывалар хүрбе өсаңар тұхынша тонна сейлігі ұқтылар. Маны сәрге 11 тұхыншатан тақса тонна сенағы сұлатылар. Сөйі дұрыққой ағылығын бәлемне әңгі бәрелі бет бұланы 5 ұлыс толырды. Бұлақан көрдірілік алдан ұрғына болла. Таатталар бұйыл төхеді құран болылар сен күстыр отторын мұнян таран бұлынылар дек қасып. Білден тұран түбік үтімен үгіз, бігіге таататағы ұстар бөліқпіт Максим Савин салаячылақ Пабеда қачықтамыд әпетіністі әқтірілте үлетін күтті білісті. Жоқсығынғы Пабеда қачықтамыд әпетіністі әқтірілте қотануғар сарсырды әрдеттен үлі көсті ұргуяр. Бұ тәрілтеттен қарысты қалбары баққа отут түйе сылуыстаты ғыңық сұтынан үлілен кәлбіт аңына Никулина сарсырдағы үйті жағайар түбігер сылжар. Бұ үйттері мантан салғы үтік өлгі дейін тұта астанан мағығынларға атығы тақсы тұрдаға. Бұл хайлықтан алтынны үйгер кәлбіт. Икі ғыңық сұт бар, икі хатачы бар. Опса үйәттің күнірігін 5 сантинер, 15, 5 сантинер үлбөй үйсейін бара. Тәрілті бұ қотонда 2 тұхынша 10 сыллаққа тұтылы бұта. 2 сыл қыстан баран әтетейді табылы баққа әргі қотонларынан сылжы бұттара. Қотон аңарын өременнен бұлырыңғыттан манна ұғанарын ақтарын қыстаталылар. Тұхынша 916 сылттан үлелер Иван Павлов, кен кон механизированный қотону үлелерге табығастағын бәлетейір. Кәлі әтті бұрды құтылы
ой, гулатам мана. Онтан кебеттен кеякалам гулатыппыт. Оттурум бите биттергенне. Онна оттур окияшы нашки. Терилте бусайын ағы сүйіс 4 ағыз тонна ототта обыд. Мантан сүйіс тоннатын нехиленеға атыла обыд. Итені 246 ғасерге әбе сыған 205 тонна сиелестәк, онна 200 тонна сенаштақ. Бұйыл тұй қағастыватын министерстіветін анал программатығар күттан сүйілерін ақсанын әлбәп біттер. Бехи бұланы 2019 жылға декабрға агрохолдын тұймадыден терилте қоқа басып бұд. Тұй қағастываларын Бители та бардым эхрүнне хабан онны үле бара турар. Онны киремид де биле онны кем опыт атыштаган специалисттер да барлар. Олардан опытлан үйөрө калан. Ишиге мисе кос программатыгар кыттанмыт билим продажа субсидированный программа кыттан экоферма туймады. Ден телететтен хеттуан тыхағастары атласты бұд. Возмешение лах тоған ағыз бірген. Миси қосманның программалары терейен оңырары нағашығай манның телетелерге. Бұйылғы күстікка субан сүйілерін әме бұқ отыңғы күстатары түбігір әсіл жалылар. Ететер сетем тардылдан бөппет. Қырасы бар көлеті өмірудегіне субаттар онуларын бұлықта ақтар. Ремонуғы жабыт. Бұйыл бұ муасталан белді бұд. Онна манна хуанна бутын киллер ихбит. Нимгиттен бут хуанна бутын, онна бэбит хуанна бутын эми хоббам бүттүгөр турар болуктара. Хасы ман бу ходун бутын забыстык тахбут кырахалы үлөбүт. Эти сваркалы оңорадылар. Үйт от буланын толыруға ұлыста бір бастың көрдірілі әқ победалар, 200-тен тақса ұнақ сүйгілі әқ, 500-тен тақса сылғылақ, бұйылғы қыстыққа әтеңіне үктенілер. Парасковета Таринова Степана Тастыров, күнтен күн, татта. Былыр да бұйыл да ғыл тұлар тұтағынан ағы болар. Кене же кергені иетен ахатан олығын ұйгылыр. Саха Сергер бастықы президент Михаил Николаев ұяғынан 1999 сыллаққа аға күне олықты мұта. Онтон бұсылтан аны бүтін Россия үрдінен маннық біле күн қаландарға бар болла. Же керген ұтық кетегер анамыт күн ғыл олығын бөғір көтер, аға солтатын үрдетер іс қоғынлық. Саха Сергер білген әтті үстен тақса аға сүбәтеулелер, кенелер күттіған арас қабанақ социалный проекторы Олоққа келерелер, кіржағастарға, көматтарға көмелігілер. Арас тәрәхіне ұйдалар. Салғы беребетігер үйәхә білу амарақ ағаларын тұхынан білсе ақпет. Кенелер кемнәқтәрей, ұтчаты итеге туқ солу тұтуғалары. Аңардас аға оғытын ұруытын көрүйте істейте атақтарғар тұруруда. Валерия Золотарева ғыл тұтағы жонын тұхынан кепсеға. Алтынне ғой 17 күнігер дойдубтүдінен аға күнін белейдейбіт. Юхе білуғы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 ғар үстіғынша әтті үстіғет жекерген бар, олар істерігер бейін үс аңардас ағалар әрі ейден олар ұйылар. Бүгін бейгі ікке холобур болар ағалары кітары көсіммет, саналарын істейек біт, олықтарын білсейек біт. Сергей Василев юхе білуғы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 ғ
бастың аға болар. Аға кейбетінен бе, күйі сауға ашы еген, қолар дейі күн. Дайын бір ол бұны пайдескалы еген, қолар. Вот, ең бір аға дейін еттен, бәйін көтірек тақыма, аға тең бір тұстығына, баратан бол бақыма, қолар. Қанда қарактер гіна, қанда көтірек гіна. Вот, мен әріп бұрынды күндіп жа. Емен ол бі прағын барыта ол аға қолар, қыналынар ең бол бап, қолар. Сергей иеті Лидия Семеновна балағаннақ нәхелеген осколатығар поварынан үлелер. Сенлерін көрірге чуалан екі күз оғығы Улахан көме болар. Улахан күспін қолығыра ісінерге еті әбетігін үйерді қатығы жар. Оннаманды кір-кірекі оғырот кенігер, енді күтті үйердір. Үйе білу кенігер оларар Спиридон Касьянов үз бұқатығыр уалығылағы соғытақ аға болар. Кені бәйті Сулымақ Урбанит автосервис арынан күннеті үліға ұмсыр. Ол әрді барды моторынан әрі жәргір әтірдім. Моторадан ғарар әтім, подъемнеген хоқ болан, пресин хоқ болан, қадовкейн ұлсы бат әтім. Өтім бұл ғаттан ұжы қадовкейн ұлсы мұн қайығын. Таңа қырықтыттан бардынан ғарылды. Өнші, заказ бар, хоқ тикі хоқ.
Югор 10, Максим 11, Эдуард 14 састақтар. Улатаннар жені көрергестерге улахан көмә или атақ болалар. Все тут должен быть только тоже, да? Клинбау. Техника ты папаларым батаннан улахан ол билиспетин туфтур постоянно ыган кумыган туфтур омасыгылы келлер данеде тыт тактан болулар инструментин кумыячылар харбачылар аны мана ал детекке алын береллер кыйыллар да блин улатаннар уже самостоятельно жом боланырлар ага күнне боларын бүгүннан эмие алтынне уятты күнүгер беге аксетериярэ жүбүт булырын огол эллере ок булады олыгын торт оңорон эджилди бите беге опсасты бобдагар аңарда сагалар агаяга соктар кинилер саналаргар икки бүк эппетине сүгүлөр агары болбакка иесим нагысылаган оот элдерге кыллалар оголорун үтө кегина ийтен таарар соруктактар Валерия Золдырева, Александр Адамов, күнтен күн Юхабилу. Манан неделе тимиктерин тимен тахарар күнтен күн информационный берене тимиктүбүн этенге болун көрсө кадере.